Video ini tantangan buat kamu. Kalau kamu bisa makan satu keping doang dan gak nambah sama sekali, berarti kamu hebat banget. Tapi kenyataannya 99% orang yang beli di sini bakal balik lagi dalam waktu kurang dari seminggu buat order ulang. Rasanya bener-bener kecanduan itu sih. Jadi mending kamu langsung stok yang banyak mumpung harganya lagi promo habis-habisan. Jangan sampai nyesel pas lihat orang lain udah pada asik ngemil. Sementara kamu masih mikir. Check out sekarang karena produknya udah aku sematin di keranjang kuning.